yn un o gadwyn o gestyll ar hyd lannau tywi. Y dryslwyn, dinefwr, ac yma ymhen y dyffryn yr uchaf ohonyn nhw I gyd, yn cadw llygaid barcud ar y byd. Erbyn heddiw rhaid gadael y briffordd. Dilyn y lonydd troellog, diarffordd, y cefnfydd sydd wedi hen adael y map, sy'n cuddion y pantiau tu hwnt I trap, lle mae rhaid oedi I adael I dractor neu fosfyn heibio. Ac yna gadael y cerbyd a dringo heibio'r hwyaid a defaid corniog, cyn cyrraedd a'n dyrnau llawn gwynt. Dim ond bref y gwartheg a chwiban sigl I gots, ac ymhell, bell uwch ben, awyren a'i chymffon wen ar y briffordd i'r byd newydd. Yna un arall, ac un arall ar ei chwt, yn hedfan drwy'r machlud a'r dywi. Roedd yr arglwydd Rhys wedi'i gweld hi. Mae ei gastell yn dal ar y briffordd o hyd. Y briffordd ar uchel I ben pella'r byd.